xwb mas ntuj zoo kawg. Tâm trạng nó cũng thoải mái kawg, thời tiết nó trong lành. Ces hnub no kuv yuav ua ib qhov clip rau peb saib, yog kuv yuav mus muab kuv cov nyiaj tias ib lub hlis nws khwv tau li cas, trong giờ làm việc, trong tháng một tháng làm việc này mệt mỏi xem được bao nhiêu. Tam sim no pib mus na, tsis muaj tsheb, mus ko taw xwb laj mus them. Mus qhov no tod, chaw rau nyiaj tod nws kuj tsis deb tab sis mus taw xwb laj mus them xwb. Ntuj zoo kawg no, tshav kub kawg. Tuaj txog kev loj, kev loj. Ib zaug qhov yog 10, twb los 10 teev 9 teev. Tshav kub kawg, hnub no thời tiết nws zoo kawg, không khí trong lành, trời nó mát mẻ, tshav kub. Kev no zoo coj hluas nkauj mus ces ua si kawg. Sab kev no yog paj nkaus nkaus xwb. Daws paj zoo nkauj kawg. Yam peb cov Hmoob uas nyob pem toj siab mas txog tej no mas ntxim li zoo kawg tab sis lawv tej dab tsi lawv nyob nram tej nroog no ces kuj tsis zoo pes tsawg thiab. Lawv cov công ty paj zoo nkauj, nej cov mus chụp ảnh, coj hluas nkauj mus chụp ảnh mas coj tuaj li tej no ces coj tuaj chụp ảnh tej no. Ntawm ib qhov chaw peb zaug no kuv nyob no yog ntawm Tiên Sơn na. Tiên Sơn tsis paub tab sis Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh tej nej paub. Ib khu vực no yog lawv cov nhà công nghiệp thiab lawv cov tsev công ty no ces yuav txog no Cai Dinh Ninh nyob tom daim ntawv liab liab tom no. Lub tsheb tod los tias đối diện sab tim ntawv liab liab lawv tsis ib leeg mus no kho siab them. Nws ntshe rho nyiaj tag ces ntshe mus tsev, mus tsev hnub kuv mam rov tuaj na. Ib leeg no nyob kho siab them. Tsev coj hluas nkauj tuaj nyob thiab ob leeg nyob thiaj tsis kho siab. Txog lawv them lawv lub Cai Dinh Ninh na. Cai kiag no. Rau txog hauv mas nws yuav zoo li no. Tau muab them, muab rau them na, them lub nyiaj na. Koj ntxig, nco ntsoov sab them sab saud na, muaj qhov zoo yam daim xi na, ntxig kiag koj mam thawb mus hauv. Tod tau, tawm yog tawm lub npe ces nws tsoo tias Anh tiếng Việt, chọn tiếng Việt na. Yog no niam mã pin na. Nco ntsoov koj mus ua ntawd koj txhob pub koj lub mã pin rau leej twg paub li os. Muaj ib qhov xub tiền ne, xe số dư ne, tiền cho có kỳ hạn để đăng ký dịch vụ ne, chuyển khoản ne, thanh toán hóa đơn ne, no. Số tiền chọn biết số tiền ne, 50, 50 xees, 100, 200, 10, 15, 20, rho kiag 15 na. Tus yuav npe lais có email lais na. Yog tos nyiaj tawm, muab them no. Nyiaj. Tshiab kiag na. Nyiaj tshiab kiag. Ces twb mus los ne, zaum no los txog ntawm foom, nyiaj na. 105 no yog cov tshuav yuav cem tsiab cov puas kho mus rho. Rho ib zaug rho tsawg xwb, rho ntau muab yoom tav zuj tseg, tseg hnub puav tsis tau nyiaj thiab tau. Ua hauj lwm sab kawg ib lub hlis ua tau 80, tau 80 ntau ntsis, lub hlis tag los tau 80 xwb, lub hlis tau 80 ntau ntsis. Khwv kawg ho tau 80 ntau na, tsis txaus noj li. Tab sis hais rau nej ua dab tsi los tsum rau siab ua, rau siab ua thiaj li tau noj. Yog tias tsis rau siab ua ces yeej tsis tau noj, yeej hnub twg yeej poob qab xwb. Ua dab tsi los yuav tsum rau siab, yam hnub no tias nej ua ua tiaj tau nej cia npom quav tiaj tiaj very deep, nej tseem npom quav rau muab koob thiab. Làm cái gì cũng phải cố gắng làm, cố gắng làm cho nó hoàn thành. Vì thế nên chào mọi người, nyob zoo sawv daws na, sib ntsib dua mus, sib ntsib dua.